DCGB ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kanaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos marinood to sa inyong Gabos, mga tugang ngunya na aldaw nin Martes, Hunyo 24, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa inyong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandar kulang mga bareta sa lado lokal. PNP Bicol pinuuna na ang simulation exercises manungod sa 5-minute response time strategy and deployment plan. Apat na MSMEs sa Rehiyon Bicol naresibi na ang 3 million pesos na innovation funding hali sa DOST Bicol. Type A plus platelets sa Rehiyon Bicol critical ang level sigon sa BSL SNRL. DSWD Bicol tinawan linaw ang mga nagkakalat na fake news manungod sa mga asistensya kan ahensya. Sa lado nasyonal, mga Pinoy sa Qatar inabisuhan kan embahada na magtago sa ligtas na lugar. Pag-itaas kan presyo ng petrolyo nakaapekto sa presyo ng mga delata asin iba pang produkto. VP Sara Duterte pipabasura ang impeachment complaint kontra sa iya. PNP piglinaw na bako parte kan sa indang organisasyon ang NAIA Airport Police. Sa ibang nasyon, pagbalo sa pagadan kay Ukraine President Volodymyr Zelensky napugulan. Pinoy tennis star Alex Ayala laog na sa ikadawang round kang 2025 Eastbourne Open. Iyan po ang mga headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Pinuna na kan Police Regional Office 5 o PRO 5 ang nagkapirang serye nin simulation exercise o SIMEX asin communication exercise katakod kan direktibang 5-minute response time strategy and deployment plan ni PNP Chief General Nicolas Torre III. Sigon kay PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, ginibo kan ahensya ang tabletop exercise kung saan pinagplanuhan ninda ang mga senaryo asin magkakanigong aksyon sa man iba-ibang insidente. Enot na ginibo kan PRO 5 ang SIMEX sa Legazpi City Police Office kay bahan ang anom na lugar sa Rehiyon Bicol tangani mas mapamarhay ang paan kakayanan kan kada unit na sa marikas na pagresponde sa mga insidente. Dagdag pa kan opisyal maawot kan lakdang na masiguro ang epektibong deployment kan mga personahes. Maray na radio communication asin ang tamang paggamit nin mga body-worn cameras. Mientras nasigun pa kay Dizon, nakapwesto na ang mga personahes kan PRO 5 sa dalan mantang mahihiling man ang mga banner na may impormasyon manungod sa paggamit ni 911 na parte kan information drive kan ahensya tangani mas mapakusog pa ang koordinasyon kan komunikasyon sa komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Naresibi kan apat na micro, small and medium enterprises o MSMEs sa Rehiyon Bicol ang 3 million pesos na innovation funding kan Department of Science and Technology o DOST Bicol katakod kan programang Small Enterprise Technology Upgrading Program. Sigun sa DOST Bicol, ang mga benepisyaryo kang asistensya kang Cyril Engineering Works kang Camarines Norte, Jazz Handicraft kang Catanduanes, Athena Steelworks pati na ang Great Up Engineering Services sa Sorsogon. Mga MSMEs sa lado kan mga metals and engineering,
offerings, gifts, decors as in handicrafts na sektor. Dagdag pa kang ahensya, maawat kang asistensya na mas mapakarahay ang productivity, kalidad kang produkto as in process efficiency kan mga MSMEs. Sa paagi ng pagbakal ng mga upgraded na makinarya, asin ang pag-adaptar ng mga magkakanigong interbensyon sa teknolohiya. Apwera pa kaini sinabi kan DOST Bicol na parte ini kan sa indang commitment sa pagsuporta sa pagpapahiwas ng mga science-based enterprise asin pagtabang sa mga local na MSMEs na mas mapakarahay ang sa indang negosyo na kayang makipagsabayan sa mga technology-driven market. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nasa critical na level na ang Type A plus platelet sa rehiyon Bicol. Sigun ini sa Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL SNRL kung saan katakod kaini nangapudan ang ahensya sa mga partners as in stakeholders kaini natabangan sinda na makahanap pa nin mga Type A plus blood donors tangani madugangan pa ang platelet stock level kan ahensya. Katakod kaini piging ganyar kan BSL SNRL ang mga partners as in stakeholders na suportahan ang kahagadan sa paaginin pag-organisar o pag-facilitate nin mga community blood donation drives, pagpahiwas kan abiso kan ahensya sa paaginin mga networks as in local platforms, asin ang pag-ingganyar sa mga kwalipikadong individual na magdonar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tinawan linaw kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol na ang nagkakalat na post manungod sa online registration para sa 2025 Educational Assistance kang ahensya ang bako totoo. Segun sa abiso kan DSWD Bicol, pagpapagirumdum ka ini sa ang publiko na maging vigilante laban sa mga peke as in misleading na mga impormasyon na nahihiling online. Dagdag pa kang ahensya na ang nagkakalat na post manungod sa asistensya, edited na lumang video hali sa mga bareta kang taon 2022. Sinabi pa kaini na kadalasan ining mahihiling sa mga reels o post kan mga bako legit na Facebook page as in mga content creators. Katakod kaini maawat na tawan linaw kang ahensya ang mga salang impormasyon kung saan sinabi kaini na warang anunsyo ang DSWD manungod sa registration kang educational assistance. Warang papaluwason na link o maski QR code para sa mga aplikasyon kang sa asistensya. Mientras nahagad man kang ahensya sa publiko na ibitaran ang basta-bastang pag-click kan mga link na nahihiling online as in di mag-fill out o magpanauning personal na impormasyon sa mga form na pigsisimbagan. Padagos na pigigibungon niya na aldaw ang programa katakod kan selebrasyon kan Solo Parents Day sa Albay Astrodome. Ang selebrasyon pinamamayuhan kan Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO na may temang magulang ka sa lahat ng panahon. Sigun sa ahensya, ang aktibidad may kamawotan na mamibid ang importanteng papel kan mga solo parents sa pagpapadakula kan sa indang mga aki. Mientras nadagdag pa kan ahensya, partisipantes kan aktibidad ang mga solo parents hali sa 15 munisipalidad as in tulong syudad sa probinsya ni Albay kung saan pig-opresir man digdian man iba-ibang serbisyo aron kan glam up beauty services, medical check-ups as in product exhibit na may kamawotan na mas maipamati pa ang suporta kan gobyerno probinsyal sa mga solo parents sa bilog na probinsya. Katakod ka pa kan pigselebrar na National No Smoking Month ngunya na bulan, nangapuda ng Department of Health o DOH Bicol Center for Health and Development sa publiko. Manungod sa mga anti-smoking efforts as in ang pag-adaptar ni mas marahay na lifestyle sa lado kang salud. Sigun sa datos kang Field Health Services Information System, sobra sa 195 o 197,000 na mga Bicolano may edad na 20 anyos sagkod 59 anyos ang ipig-identifikar na tobacco users kan taon na 2024. Mantang sa mga Bicolano na may edad 60 years old pa itaas, nairehistro man ang sobra sa 29,000 individuals na nagsisigarilyo sa kaparehong taon. Sigun man sa DOH Bicol, padagos ang sa indang mga esfersos, tanganing maging 100% smoke-free ang rehiyon. Sinabi pa kang ahensya na posible ini sa paagi kang National Tobacco Control and Prevention Program
kung sa mauot nindang mabawasan ang tobacco use sa rehiyon ng 30% sa pakikipagtabangan naman kang interagency smoke-free committees asin ang implementasyon ng regulatory policy sa tobacco asin vape products. Mientras nakatakod kay ni padagos ng pigigibo kang ahensya ang Integrated Training on Prevention and Control of NCDs na nagpuuna kang Hunyo 23 asin madurar sagkod na Hunyo 27 kung sa pagtututukan digdi ang PhilPen orientation, brief tobacco intervention training, as in healthy lifestyle promotion sa mga health workers sa rehiyon. Nasungkit kan Bicol University Main Campus ang pinakahalangkaw na pagmidbid sa ginibong Peliculab 4 Akademya sa Tabaco City. Sa ginibong awarding ceremony kasuhapon, ako akan Bicol University Main ang Best Picture, pati na ang Best Actor na si Bernardo Coballes, as in Best Actress na si Elise Alexabo, sa indang pelikulang may titulong Kan Maluyos ang Mga Pedal. Ang sa indang palabas nakatutok sa advokasya manungod sa mga gurang na mga individual na apisar kan sa indang edad nagtatrabaho pa aron kan mga parapadyak para sa pamilya asin sa pang-oral daw na pangangaipuhanan. Mientras na nasungkit man kan San Jose Community College ang second best picture sa indang pelikulang Huri Lara, pati na ang Best Supporting Actress na si Ami Lesetivo, Best Direction, Best Screenplay, as in Best Cinematography. Mientras na nakuaman kan University of Santo Tomas Legazpi ang third Best Picture sa indang pelikulang Anino, mantang Best Supporting Actor man na si Chester Louis Joaquin Bosito kan Bicol University Tabaco Campus sa indang pelikulang may titulo na Tanid. Formal na i-turn over kang nakaaging aldaw ang 4.70 kilometers Bulawan Junior sagkod Bangon Farm to Market Road kang Department of Agriculture or DA Bicol sa Lupi, Camarines Sur. Segun sa DA Bicol, nasa 411 families ang makikinabang na nasa 83.1 million pesos ang kantidad kan proyekto. Mientras ang proyekto, pig-asahan na bako sa na oras sa pagbiyahe magiginhawaan ang mga paraoma asin sa gastos sa transportasyon alagad pati naman ang paglangkaw ning kita kan mga paraoma kasabay na kan lokal na ekonomiya. Ang proyektong sigun pa sa DA Bicol katakod kan Philippine Rural Development Project kang ahensya. Tangani masimbagan ang problema manungod sa kakulangan sa tubig sa mga hararayong barangay sa siyudad Canligao. Nagbakal ang lokal na gobyerno Canligao nin mga water trucks. Ang mga ini ang maserbi nin tubig sa mga barangay na nakaka-eksperyensya nin kakulangan sa supply nin tubig kada mainit na panahon asin kon may kalamidad. Sigun sa lokal na gobyerno, parte ini kan mahiwas na inisyatibo kan mga opisyal tangani masiguro ang seguridad sa tubig sa siyudad, partikular na ang mga barangay asin sitio na vulnerable sa tagmara asin mga infrastructure disruptions. Apera pa sa sitwasyon kada bes may emerhensya o kalamidad, sinabi pa kan ahensya na ang mga water trucks magagamit man tangani makatabang sa mga pampublikong eskwelahan, evacuation centers asin mga residentes na may limitadong access sa malinig na tubig. Nagpahatod din abiso sa publiko ang Public Safety Office o PSO Legazpi sa publiko na laoman ang magabat na trapiko sa syudad katakod kan pig-celebrar na commencement exercise kan Bicol University ngunya na hapon sagkod sa aga. Segun pa kay PSO Operation Head Marvin Hernandez, kung posible iwasan kan mga motorista na mag-agi sa mga dalan kan Busit Road corner as in Rizal Street Junction kan Ames Barrio dahil digdi ang dalan nagagamiton palaog kan mga behikulo sa universidad para sa maatindir as in partisipantes kang nasabing selebrasyon. Mientras sa sigun pa kay Hernandez, nagtugot naman ang universidad na pwedeng makapag-park ang mga behikulo sa loob ng BU Main Campus, alagad limitado sa naan pwede digdi. Mientras na tinawan doon kan mga opisyal na mahigpit na pinagbabawalan ang pag-park sa Rizal Street o sa dalan, nakahampang kang nasabing universidad. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nacional asin iba pa pagkatapos kay ni. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman at urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Get ready for school with Metro Supermarkets. Back to school A+ savings and deals from June 12 to July 13. Join our e-raffle promo. 10 lucky winners will receive an Acer laptop. 20 winners will get 50,000 pesos in tuition fee assistance. Every 1,500 pesos single receipt purchase, you'll get one e-raffle entry. Check the poster mechanics for full details. Visit your nearest Metro Supermarket, Metro Market, Super Metro, Metro Fresh and Easy, and Metro Value Mart per DTI Fair Trade Permit number FTEB 227358 Series of 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Inabisuhan kan embahada kan Pilipinas sa Qatar ang mga Pilipino duman na magtago sa ligtas na lugar. Kasunod ini sa ginibong airstrike kan Iran sa US airbase na nakabase sa Qatar. Base sa abiso kan embahada, dapat magduman na sa ligtas na lugar ang mga Pinoy para day sinda madamay sa insidente. Magkakanigo man na magdangog sinda sa mga abiso kan mga lokal na otoridad siring man ang embahada. Enot nang sinuspindir kan Qatar government ang air traffic dahil sa ipinaisi kan Iran na sa indang papauranan nin missile and airbase kan Amerika. Kinonfirmar kan grupo nin mga supermarket owners na dakula ang apekto kan pag-itaas kan presyo nin petrolyo sa kantidad nin mga delata asin iba pang produkto.
Pinag-unambitan kang grupo na ang posibleng pag-itaas kan delata, processed foods, kaibahan na ang mga inumon. Partikular na nakakaapekto ang pag-itaas kan presyo ng petrolyo sa distribution cost kan mga produkto. Sigun pa sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association, ang distribution cost iyuan ipapasa man kan sa indang mga distributor dahilan para magpataw sinda ning dugang na presyo sa indang mga produkto. Sinabi pa kang grupo na nakadepende sa mga supermarket owners kung guraano ang sa indang ipapataw na dugang na presyo. Magigirumduman na nagkaigwanin big-time price hike sa mga produktong petrolyo ngunya na Martes dahilan sa tensyon sa Middle East. Pipabasura ni Vice President Sara Duterte ang impeachment complaints na isinaangat kontra sa iya sa isinumitir na 35 na pahinang kasimbagan kay kan Vice Presidente sa Soman kan Senado. Sinabi kay ini na bakong balido ang nasabing ikaapat na impeachment complaint. Pigsasabing nagsuhay ini sa 1-year ban rule sa irarom kan Article 11 kan 1987 Constitution. Solomenteng mga representantes kan abogado kan Vice Presidente hali sa Fortune, Narvasa and Salazar Law Firm ang nagsumitir nin kasimbagan kay ni sa Senado kasuod mang alas 5:49 nin hapon. Nanindugan ang liderato kan Philippine National Police sa publiko. Nabako parte kan sa indang organisasyon ang Airport Police Department kang Ninoy Aquino International Airport. Ginibo kan Philippine National Police ang pahayag kasunod kan pagsikad sa pwesto kan Department of Transportation sa 5 airport police dahil sa pagkakaimbuelto sa pangungutong sa mga driver sa nasabing eropuerto. Sigun pa sa PNP, separado ang APD kan naiya, apesar kang nagkakapareho ka ining pagpapautob ning lay. Tinawang ninduon kan PNP na igwa ining sa diring mandato kung saan pinapamahalaan ini kan Manila International Airport Authority. Nabulgar ang modus kang Airport Police Department matapos na isumbong nin sarong driver ang taxi enot nang nagtrending online dahil sa paniningil ng palabaw na pamasahe. Sinabi niya na napiritan sa na siyang maningil ng halangkaw sa saindang pasahero dahil nakikipagparte ang APD. Sinabi niya sa maabot sa 60-40 ang hiras sinda asin kung daisin na magsunod, pwede sinang magpasar nin mga panghaharas, paniniket, kang saindang mga unit. Mientras sa igwa naman ng PNP na nagdesignar sa mga tauhan sa mga eropuerto asin iyo ang PNP Aviation Security Group. Ipinahayag kan Commission on Elections o COMELEC na bukas ini sa hirit kan PDP laban na manual recount nin mga boto sa pagka-senador sa natatapos pa sa ng 2025 midterm elections. Sigun kay COMELEC Chairman George Garcia na hahalaton sa naninda ang magiging kasimbagan kan Korte Suprema may kinaaraman digdi. Siring man sinabi ni Garcia na wala nang jurisdiksyon ang COMELEC sa mga kandidato sa pagka-senador poon sa Hunyo 30. Nasa irarom na kan Senate Electoral Tribunal o SET asin kan House of Representatives Electoral Tribunal o HRET ang anuman na electoral protest may kinaaraman sa mga nangganang senador asin kongresista. Sa petisyon na isinumitir ni na Attorney Israelito Torion asin Attorney Jimmy Bondok sa Korte Suprema, tinawanin danin dakul na irregularidad kan Mayo 12 na elections dahil wala nin pigigibong manual counting sa mga presinto. Siniguro ng Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla na susuportahan niya ang liderato ni Governor-elect Dr. Patrick Azanza sa Catanduanes. Ipinaghiras ni Azanza na nag-courtesy call na ini kay Remulla na saro niyang amigo sa opisina kan DILG sa New Manila kang nakaaging aldaw. Nangako si Remulla na makikipagtabangan ini sa gobyerno probinsyal kang Catanduanes lalo na sa panahon ng kalamidad. Sinabi ni Remulla na mabisita man siya sa Catanduanes sa oras na opisyal nang magtukaw si Azanza. Napugulan kan mga Ukrainian authority ang pagbalong pagadan kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky sigun kay Vasyl Malyok, hepe kan Security Service of Ukraine na nangyari ang pagbalo sa buhay kan sa indang presidente mantang ini nasa Rzeszów Airport sa Poland. Ang nasabing suspect sarong Polish citizen asin dating soldados na pig-recruit kan nagkapirang taon na ang nakakaagi. Nagkapira sa mga plano kay ini ang paggamit nin FPV drones asin sniper weapons.
Pinasalamatan ni Zelensky ang Security Service of Ukraine as in Polish Internal Security Agency dahil sa tulos na nadakop ang suspect. Bako sa naini ang primerong pagkakataon na binalong gadanon si Zelensky dahil ka nakaaging taon nagkapirang mga soldados man sa Poland ang nagbalo sa buhay kaini. Kadaklan sa mga naaresto nagtatrabaho o may koneksyon sa Russian FSB. Sa ngunya na sa United Kingdom ang Ukrainian President para makahuron si King Charles III. Sa bareta niya to sa lado ng sports, dahil kadifisila na dinaog ni Filipina tennis star Alex Ayala si Lucia Bronzetti kang Italy sa score na 6-0, 6-1 para makalaog sa ikaduhang round kang 2025 Eastbourne Open. Sa laog sa nainining sobrang sarong oras, ipinahiling ni Ayala ang kusog kang sa iyang kawat laban kay Bronzetto sa nasangon niya na sa rank 59 sa kinaban. Matapos magpata sa 1-1 sa second set, dagos ng sinelyuhan ni Ayala ang titulo. Nag-agi si Ayala sa qualifying rounds kung saan dinaog niya si Zeynep Zonmes kang Turkey as in Hailey Baptiste kang US para makalaog asin sa main draw. Makakalaban niya sa round of 16 ang nanggana sa laban entry nina Sonny Cartel kang Great Britain as in third seas Jelena Ostapenko kang Latvia. Magigirumduman na dinaog ni Ayala si Ostapenko kan Marso sa Miami Open. Naimbento kan mga siyentista ang sarong higdaan na kayang maka-adjust basado sa maubot na comfortability kan nagagamit. Ang Dr. Cushion may 8 firmness levels, may cooling technology as in may pressure relief. Apera kay ni igwaman na wave massage na pwedeng makapagparelax nin muscle bago magkaturog. Kaya man kan higdaan na makapag-adjust automatically depende sa pangangaipuhan kan nagagamit. Mientras na pwede man ining gamiton na alarm dahil may wake-up service beeps, jarring alarms ang higdaan. Ang device ang bukas na sa pagpapabakal na may kantidad na $699 o kapareho nin sobra 3,000 pesos. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong lalaki sa Argentina ang nakakuaning world record matapos na magbisita ang 152 na manibibang pub sa Buenos Aires sa laog ning 24 oras. Si Martin Perez ang nakakuaning bagong Guinness World Records title para sa most pubs visited in 24 hours. Sa rules na inilatag kang Guinness, daiman kay puha ni Martin na mag-inom ning alak sa kada bar dahil maski anong inumon pwedeng i-order basta tama ang kantidad. Tangani masungkit ang titulo, maingat ang preparasyon ni Perez kung saan nagrenta siya ng bihikulo, nandara ng mga witness as in notary, tanganing i-validate ang kada pub na nadumanan as in inabahan pa siya ng lokal na opisyal kang syudad. Nalampasan niya ang dating record sa titulo na dating 120 pubs. Mientras na sigun kay Martin, ginibo niya inibako sana para makakuha ng world record, kundi para ipahiling kung gaano kaugma as in kakulay ang nightlife kan Buenos Aires. Flashback! Ngayon na aldaw Hunyo 24 taon 1571, prinoklamar ang Manila bilang capital kan Spanish Colonial Administration sa Pilipinas. Mantang nasa Cebu, ipinadara ni Spanish colonizer Miguel Lopez de Legazpi ang 2 soldados na sina Martin de Guiti at sin Juan de Salcedo na aramon ang norteng parte kan Kapuluan matapos na madangog na may mayamang yaman ang Manila. Kan Mayo 8 taon 1570, nag-abot ang mga Espanyol sa Manila kung saan mainit sindang sinabat kan mga katutubo. Nakipag-alyansa sinda kay Raha Sulaiman sarong Muslim na namamayo kan lugar. Alagad kan mamatean kan mga katutubo ang sa indang tunay na kamauotan, nagpuon ang labanan sa pagultanan kan mga soldados kan Kastila asin ni Raha Sulaiman. Dahil mas armado ang mga Kastila, nasakop ninda ang Manila. Kan mabalitaan ni Legazpi na nasakop ang syudad, nagpasiring siya sa lugar kaibahan sina Guiti. Kan Hunyo 24, 1571, nagpatindog nin permanenteng residensya si Legazpi sa lugar asin sinugo niyaman ang pagpatindog nin pader sa Intramuros. Idineklarar niyang kabisera o sentro kan pulo ang syudad kung saan naging permanenteng lulukan kan gobyernong kolonyal kan Espanya ang Manila.
Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriane. Sa lado technical, katuwang tapo si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT. Social media writers Miss Jenny Machu Balyaran, Miss Sharamay Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa.